Sabes, el problema es que las anteriores se acababan la primera noche, pero tú dijiste, no ha estado mal. Habrá que repetir, ¿no? Y el segundo día venía más guapa que nunca y yo hacía años que no quedaba dos veces con la misma sonrisa. Entonces me dejé llevar y te conté mi fobia a los saltamontes, desde que mi vecino me puso siete en la espalda. Te conté que llevo 5 años sin sonreír, que he visto médicos de todo tipo y todos me han dicho: estás bien, César, vete a casa. Te conté que a veces me da vértigo la vida, que le tengo pánico a cientos de cosas, que no soy perfecto, pero que tampoco lucho por serlo. Te confesé que puedo contar a mis amigos con los dedos de las manos y eso es algo de lo que me siento orgulloso. Que al menos tengo uno que si lo llamo esta noche a las 5 de la madrugada, a las 5 y 5 está en mi casa con una cerveza intentando hacerme sonreír. Te conté que he tenido varias relaciones, pero ninguna ha acabado bien. Y ahora ya no echo de menos ese lado de la cama. Que me he vuelto de hierro. Me he vuelto de hierro y tengo una coraza. Pero que joder, me gustaría que disparara fuerte y la rompieras. De verdad, dispara, sin miedo, a bocajarro. Le dije que me gusta mirar los días de lluvia por el cristal. Escuchar música sola y bañarme desnudo en alguna playa de noche. Le conté todo y después de aquella cita no la volví a ver. Pero bueno, no importa. Sé que algún día vendrá alguien que coja todos mis trozos del suelo y quiera hacer la escultura más bonita. Lo sé, llegará.